singabi namhlanje ngumdingi express wasekhona ke ngoku kodwa manje ngisabulela ngokuba nathi namhlanje Yabulela nami ndakuthi kuba kaloku eli thuba lenziwanga nguwe oze nalo nafonini nalamkela ke zanda esithi kakhulu ngoba sisonke nje mandithi njengoba nditsho la ukuthi siphulele eqolo iqonce yindawo yabantu yindawo ethandana kakhulu nabanye abantu uthe wahlaba iphela hayi kodini umfosi wakuba kumela wena ngoba konke likhangelane lemvuyamo indilahlekileyo yile indimi ke ibe ngathi siyakwazi ukuthi hey ngiyavuya okay nchito ngami ngiziba ngami kwakuthaya ngikubukela apha ungabona kude ngoba kude lapho phakathi ungayibona le nto leyo ngakuba siphulele lapha kwakho siyabulela kakhulu uba ngumzekelo omhle umutsha kwalapha eMzantsi Afrika hayi uyabona xa uthetha ke ngoku ndiphuma ukoya benkomo kuba nzima kum ke ninamathe angakwazi uphuma kakude xa utshoyo uthi ndingumzekelo ayonto leyo kanye into yoba ube ngumntu ohamba phambili abanye okanye ndithi abantu abajonga kuwe ndiphumelele ngokwembeko ngoba kaloku andamthethe ungumntana omncinci ungusomdala imbeko ndiyakunika nalena wena uyenzileyo ifune umntu onembeko. Sibulele kwisizwe salapha eMzantsi Afrika kwabantu bethu kwabalandeli uluntu oluze lwasamkela ke ngoku apha ngesicelo endisenzileyo kodwa njengankosi wena wavula ke ngokwelinye icala Ke ukuzibeka kanti kaloku yonke le nto iyaphumelela sizabulela ke ngoba kaloku uGrema ayingomntu noko kontini kuye ucinge uyomkhonkqoza emnyangweni wakhe awuyoyibeka indoda enkulu walapha indoda enkulu leyo kodwa fondini ndiye ndaqonda into yoba ndidlale naye izinto zimbini azazenza uzathi hayi okanye ewe kodwa ke wabuya wathi kum isenteni izakwazi ukuthi ikunike ethini hayi masibulele nawutata uGraham Smith ndizanikeza ke anizokuthi hamba ngapha ndizawuthi ngqibezela ubuyizele ukuze noko nabasekhaya babone into yoba keni hayi ufikile kodwa ikweli bala likhulu kangaka sandijana ekhumbula ndithile kwenathi unongena phaa kwela cala ukobosa ibhodi ezibekweyo phaa uzabona emntini siyayithanda ke ngoku leyo mna ndithanda xa umkhosi ophumelelayo apha ngakumbi kwindawo kukho abantu abafana nemngembala oko bephumelela bona bodwa ngoku bayangena ke abantu bethu sisibhovane thina hayi singenapho kungafunekanga ube kanti ungena khona uyayazi ibhovane ndiyayazi basebenze abo ke ngoku baphathe bathwale into enkulu no emagxeni awo baphathe isizwe sonke ndiyakuxelela hayi ke masibulele mntakwethu enkosi kakhulu ndizathi ke mna ke kungadinwa nangomso ke mntakwethu